Herkese merhabalar. Sarımsağı kabartma tozu ile ezin. Bana tarif için minnettar kalacaksınız. Bir tane orta boy büyüklükte sarımsak yeterli olacak tarifimiz için. Öncelikle kabuklarını bir güzel soyuyorum. Sarımsağın sağlığımız için birçok faydaları bulunuyor. Öncelikle birçok hastalığa karşı vücudu korumaya yardımcı olan doğal besinlerden bir tanesi sarımsak. Saç ve tırnak sağlığının korunması, kanserden korunma, kilo kontrolünün sağlanması, kalp damar hastalıkları ve diyabet gibi kronik hastalıklara karşı birçok alanda fayda sağlıyor. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Sarımsakları soyduktan sonra havanın içerisine bir diş sarımsağı küçük küçük doğradım. Ve şimdi bir çay kaşığı ölçüsünde karbonat ekliyorum. Azeri arkadaşlarım yemek sodası diyorlar. Buradan kendilerine ve tüm takipçilerime selam olsun diyorum. Şimdi sarımsağı karbonatla ezin ve tarif için minnettar olacaksınız. Peki bununla ne hazırlıyoruz? Bizim sağlığımız için birçok faydası olan yönlerden bir tanesi için hazırlıyoruz bu formülü arkadaşlar. Sarımsağın iyileştirici gücünden faydalanmak için sarımsağı ince ince doğradıp daha sonrasında karbonatla eziyoruz arkadaşlar. Ve ardından hazırlamış olduğumuz bu karışımı temiz bir kabın içerisine aktaracağız. Bu arada lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve tarifi çevrenizle paylaşmayı sakın unutmayın. Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum. Bu tarif için sarımsakları ne kadar iyi ezersek bizim için o kadar daha etkili olacaktır arkadaşlar. Tam da bu şekilde macun kıvamında bir kıvam elde edildi. Hemen cam ve temiz olan bir kabın içerisine aktardım. Ve şimdi bir tatlı kaşığı ölçüsünde elma sirkesi kullanıyoruz arkadaşlar. Burada elma sirkesi kullanmak gerçekten önemli. Bu tarif için elma sirkesi gerekli arkadaşlar. Elma sirkesi de biliyorsunuz sağlığımız için sayısız faydaları bulunuyor. Ne kadar doğalını bulursanız o kadar iyi olacaktır. Güvendiğiniz herhangi bir marka elma sirkesi olabilir ya da kendinizin yapmış olduğu elma sirkesi varsa bundan da yararlanabilirsiniz. Ölçü bir tatlı kaşığı. Ve hemen tepkime gösterip kabarmaya başladı. Bu esnada iyi ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz tarifle neler yapacağız? Tırnak mantarı sorunundan muzdaripseniz mükemmel bir etki göreceksiniz arkadaşlar. Bunu bu şekilde tepkime geçene kadar karıştırıyorum ve nasıl uygulayacağız? Hemen onu da sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle bu hazırlamış olduğumuz karışım enfeksiyon belirtilerini ortadan kaldırarak iyileştirici gücü ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ve şimdi şöyle bir streç film diyorum ben buna, mutfağımızda bulunur. Bundan parmaklarınız için şöyle uygun olarak birer parça kesip ön hazırlık yapın. Bu şekilde şimdi ben bunları hazırlıyorum. Şayet streç filminiz yoksa bir poşet yardımıyla da bu işlemi görebilirsiniz. Bakın bu şekilde hazırlıyoruz. Özellikle kalınlaşan, rengi değişen ve sertleşen o tırnak mantarlarını gidermek için oldukça etkili bir yöntem. Hazırlamış olduğumuz bu karışımı tırnaklarımızın üzerine bu şekilde yerleştiriyoruz ve tırnağımızın altına da geçmesini sağlıyoruz ve daha sonrasında hazırlamış olduğumuz bu streç filmlerle tırnaklarımızı tek tek bu işlemi tekrar edip hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bakın böyle sarıyorum. Hemen el tırnakları olabilir, ayak tırnakları olabilir, hiç fark etmez. El tırnaklarınızda mevcutsa bu gibi sorunlar şöyle 1 saat kadar en fazla bekletebilirsiniz. Ayak tırnaklarınızda da varsa yine en az 1 saat, en fazla 2 saat kadar o şekilde ayağınızda kalmasını sağlayın. Bu yöntemi haftada 2 kere uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Birkaç işlem sonucunda
muhteşem etkilerini göreceksiniz. Hem ayaklarınızdaki o mantar yayılması önlenmiş olacak, hem de mantar sorunundan da kurtulmuş olacaksınız. Ellerinize uygularsanız bu şekilde bir eldiven de geçirirseniz üzerine yine güzel olacaktır. En azından 1 saat rahat bir şekilde tırnağınızda sabit bir biçimde kalacaktır bu şekilde. Aynı zamanda bunların tırnaklarınızın daha bakımlı olması için de uygulayabilirsiniz bu yöntemi. Bakın benim tırnaklarım artık hazır. Daha sonrasında şöyle ılık suyla, ılık ardından da soğuk suyla güzelce ayaklarınızı yıkayın ve kurulayın. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Etkili ve denenmiş bir yöntem olduğu için sizlerden gelen yoğun istek üzerine bunu paylaşmak istedim sizlerle. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.